Пӱӱнгі кӱнде Асхыс аймааның хоныхтарында ӧӧнінде иттіг малларны тударға кӱстенчелер. Іди герефорд малларны Ус-Чул, Чоғархы Асхыс, Ӧӧк Пилтірі паза Пуланнығ Кӧл аал чӧптерінде маңнаныстығ ӧскірчелер. Анзы пілдістіг, иттіг інектерні азырирға кӧп хорадығлар киректелбинчелер. Иирде суғарып сығарчабыс, анаң иирде киріп от пирчебіс, всё, кирчебіс. Анаң туғза ла анда кічіг пызолар ӧскірзе, анда дроблёнка пирчебіс, от пирчебіс, име, суғарып. Всё, паза пірдеңе итпейді. Валерий Михайлович Колпаков Саарлин крестьян-фермер хониинда 5 чыл істен парир. Совхоз тузында ол 10 чыл азыра чабан полып тоғынған. Аннаңар даа малларның оңдайын чахсы пілче. Кӱскӱде мына пу пызоларды прай чарыбызыс. А пу маллар халарлар. Анаң пірее неделя тударлар олар. Всё, анаң пу маллар чағысхан халарлар. Пызоларын чарыбысса. Анаң пызоларды чарыбысса, анаң поғаҷахтарды отдельно, хазыларды отдельно чарыбыссалар, всё. А мына мында ікі пуға чӧрче. А мыналар уже всё, оларды ниме иткеннер. Мартха читіре, анаң мартта тууп пастазарлар. Прай пу тоғыс мал санын ипти хозып одырар сылтағнаң на иділче. Паза идінҷі кізі олаңай інектердең пастап амды наа порода тӧстепче. Таныхтир кирек, аймах малларны піріктіріп, чахсы салтарларға килері ол чочыныстығ пастағ. Чир-чайаанның законнарына ара кіріскені прайзына ла туза ағылбинча. Аннаңар даа Георгий Саарлинге тӧлдең тӧлге пирілген пілістернең тузаланарға киліскен. Герефорднаң пастабаам же, минің пос маллар полған. Мындағ аалдағы маллар же. Анаң полыды алып, піди наа хан кирҷім, киргем, и кӧмес, кӧмес олар прай герефордха айлан парирлар. Ну, чистый уже тигі совсем нимес, а уже чағын, чағда парир андар. И тарапчабыс кӧместең. Мындағ оңдайнаң фермер 100 азыра інекке, олох син торбахтарнаң хазырларға паза 100-ке чағын пуға чидініп алған. Аның кӧрізінең республика ӱлгӱлері кӱстенҷік чонға тудығ чох полызығ пирҷең ползалар, чонны ас-тамахнаң азырир программа толдырыл парарҷых. Аалдағылар таңдағы кӱнге ізенминчетселер, олар чахсы пастағы даа чочыныснаң кӧрчелер.